madzulo abwino kukulandira ndithu program imeneyi ya nzika yotsogola ndi National Registration Bureau imene ili NRB. Dzina langa ndi Luseka Dzongo kulandirani program imeneyi imene tizikubweretserani nkhani zosiyanasiyana zokhudza bungwe limene limachita kalembera waunzika. Nkutheka ambiri muli ndi mafunso ochuluka amene muli nawo. Yankho lanu ndi program imene izikupatsani mayankho osiyanasiyana ankhawa zimene muli nazo mukapita pa tsamba lathu la mchezo la Facebook payikidwa posta. Komanso program imeneyi ikubweranso live pa tsamba limeneyi la mchezo. Muli ndi ufulu kutifunsa mafunso pamenepo. Komanso mkatikati mwa program imeneyi tikhale tikukupatsani ndithu mwayi oti munthu otiimbira foni tiyankhule nanu live muno mulakuluakulu amene akhala kuyankha mafunso anu. Ndipo kupemphani inuyo musachoke, mungokhala pompo chifukwa nkhawa zonse zimene muli nazo zokhudza kalembera waunzika mayankho ake ali program imeneyi imene tikuchita nzika yotsogola ndi NRB. Ndene ndafotokozera kuti program yathu lero sindili ndekha, kwabwera ndithu akatswiri kuchokera ku nthambi imene maona zakalembera waunzika. Ndikang'ana pafupi panga pomwepa chakumanzereku kumene kula Khombolani Sowoya amene amayang'ana ndithu nkhani ya zophunzitsa anthu kapena kuti za civic education. Ndipo kumapeto uko kuli Mayi Patricia Mtenje amenewa ndithu ndi mkulu oyang'anira zakalembera. Tikatero ndiye kuti pabwera mizwanya kuchokera kumeneko. Ndifunso linalonse limene mungakhale nalo ndikhulupirira kuti amalamu mwayankha. Amuni watu wayankha. Mwakonzeka? Ifeyo takonzeka ndithu. Chabwino mwina nkhani yaikulu imene ikukambidwa ili pena paliponse pakadali pano ndi kalembera wapadera amene mwakhazikitsa amene pa Chingerezi mukumutchula kuti mop up. Mwina ndiyambe ndi inu Khombolani kuti mu mop up umenemu mulinji. Kalembera wapadera amene tamukhazikitsa amene tikumutcha mop up ndi kalembera amene wabwera kutsatira kumaliza kwa kalembera amene tinali naye mbuyomu kuyambira chaka chatha cha mu July, amene timati outreach amene timayenda m'madera kumajambula anthu kuti tiwapase ziphaso zawo zaunzika. Ndiye titamaliza kalembera amene uja tinazazindikira kuti ngakhale tinakwanisa matargets athu amene tinali nawo, koma m'masenters ena nthawi imene timatseka kunapezeka kuti tinasiya ndithu anthu wosawajambula. Nde ifeyo ngati amene tili ndi udindo wolemba anthu Malawi kunoko tinachiona kuti nchoyenerera kuti tibwereremo ndipo tikawalembe anthu onse aja amene tinawasiya aja ndi cholinga chona kuti tikamamaliza zimenezi aliyense Malawi amene akuyenera kukhala ndi chiphaso cha unzika akhale ndi chiphaso cha unzika. Nde nkhani yake imene yabweretsa kalembera ameneyi amene ali wapadera amene tikumutcha mop up. Mwina Mayi Mtenje imene afotokozera mu Sowoya afotokoza ndithu cholinga chenicheni komanso kalembera amene yuyu wabwera chifukwa chachani. Mukati muone Amalawi amulandira motani faiti mwini gawo lachiwiri limene mwangoliyamba kumene layamba chamma 10 June izifika mwina chamma August kuti mumalize. Amalawi, response ya Amalawi ndiyo tani? Response ya Amalawi ikuoneka kuti ili bwino. Izi zisonyeza kunena kuti mmene timapanga outreach ena ndithu anasalira. Ndipo pwapoyi kalembera wapadera ndithu wafika mu nthawi yake yoyenerera kuti amene sanathe kupeza mwayi nthawi imene yojambulitsa panopo nawonso atenge nawo gawo ndithu kuti azajambulitse. Pati kamaona ma statistics amene amaponyedwa akuoneka kuti anthu anasalako ndithu. Anthu akutuluka tumachitanso kudabwa kuti zilitero so limwatsegula komanso mwina kubwera kwa program ngati imene nkutheka ena mwina samazitsatira bwinobwino mukhale mukuwaphasulira ndi kuwauza bwinobwino kuti mumop up muli chani angapange zotani chifukwa mafunso ndochuluka kwambiri. Mwina funso lina ndiloti chifukwa chani munayamba ndi outreach pano muno limabwera ndi mop up imene ali kalembera wapadera amene ndi chani chimene chakumanisa kuti mupange panopa simunapange chaka chatha simunapange chaka chinacho? Why 2024 from 2023 to 2024? Tinene kuti titayamba ntchito zathu zakalemberasi mu chaka cha 2017 mmene timadzafika mu chaka cha 2021 pamene ma ID anayamba kupanga expire. Ndi atayamba kupanga expire ma ID mu 2021 anapanga expire about 3 million makhadi amene anapanga expire. Ndi tinalinso ndi kalembera wa outreach mu chaka cha 2021.
amene outreach yathu yoyamba imene kuchokera nthawi imeneyoyo ifeyo chifuna kuti ntchito yathu ndikuti tidzilemba anthu komanso popeza malamulo amanena kuti munthu akuyenera kuti alembedwe akakwanisa zaka 16 ndikuti anthu amene akukwanisa zaka 16 kuyambira nthawi imeneyo akhala akukwanitsa daily ndeti pakhala pali ngati ka build up ka anthu amene akhala akutani akukwanisa zaka 16 woyenera kuti alowe mkaundula ameneyi ndeti akhala tikulemba nthawi yonseyi mu 2021 tinali ndi outreach ndekuti chaka chimene tinazadumphako ndi 2022 komano ndekuti maofesi mwathu monsemu ndi mapost office timakhala tikulemba bendithu ndi apapa tidaonanso komanso kupeza ma resources okwanira tinaona kuti apapa ndikandalama kapezekaka wofunika tipitenso tikawalembe anthu aja tikasese onse amene ali m'mizimu amene akuyenera kuti alandire chiphaso chaunzika amene akwanisa zaka 16 ena ali 17 ena ali 18 wonse aja ka 19 wonse aja amene akwanisa zaka zawo amene papa tiwalembe mchifukwa tinayambiranso kulemba ndi 2021 talemba kuzalembanso 2023 talemba wa 2021 tinamumalizisa mpaka 2022 part ya 2022 ndi tayambiranso 2023 ndi uyu itafika naye mu 2024 ndi titaonanso kuti tapanga talemba komano ena atsalako komanso ena akukwanitsirabe 16 amene tikunena ndi mchifukwa taonjezeranso ndi uyu wapaderayi ndi cholinga yonati wina aliyense ofuna kukhala ndi ID akhale ndi ID. Antenje maneno kuti 2017 ndi pamene munayamba kalembera waunzika kwabwera ma outreach kwabwera ma mop-up ndi zina zotero kufika tsiku la lero mwina ndi zinthu zanji zimene mwakhala mukumana nazo fa munthu wapanga project ineyo somafuna uzitenga zofoka ndi kumasuntha ndi kumaphunzira kumapita chitsogolo sindikudzoti kuchoka pamene munayamba 2017 kufika tsiku la lero ndi zinthu zanji zimene mwina mavuto amene mwakhala mukumana nawo zabwino zimene mwakhala mukumana nazo zimene mwina mutha kunena kuti amalawa aphunzireko pano chabwino pazovuta pa ntchito ina iliyonse zovuta sizimalephera kalembera amene anayamba bwino fati nthawi amene mashini analionera kuti ndatsopano ali ndi mphamvu koma kuyambira 2017 pano ndi chaka cha 2024 andi mashini amene tikugwiritsa ntchito ndomweomweome mashini nawonso amafika pena pake pomakhala ngati akugonja akubaibisa ndithu kuti inetu zikuoneka ngati mukundikangamiza ndikugonja amene ndi mavuto amene mwina alinganeno kuti tikukumana nawo kwambiri kuti mwina mashini sakuchita perform moyenerera nthawi zina ndi anthu zimapezeka kuti anthu kumadandaula kuti iyayi kunoko atibwesa mashini afuna kuti mwina anthu ambiri asajambulitse olomwina munthu amene akujambula registration office atipasa ali very slow koma imakhala kuti ndi mashini aja iye sangachite force koma kungoyenera kutenga pesi ya mashini kuti athe kuwathandiza anthu aja ndi vuto mwina lalikulu limene ndinganene kuti tikumakumana nawo komabe ngakhale zili choncho zikumapezeka kuti ndi mashini amene akuoneka ngati akugonja koma tutageti kumayidusaso kusonyeza kuti inde pali zina zoti zofowoketsa koma zina zikuonesa kuti ife ntchito yathu ikuyenda bwino china mwina awareness mautenga akalembera pena zimatheka kuti anthu amapanga chisankho amve uthenga olo aulandire olo asaulandire apanga chisankho chimenecho poyambirira sinanga kalembera namba kumene anthu anali ndi attitude ya negative njone kuti nawe unalesa khale ndaiti kumale kuno zimene zisizingatani kodi sizingathe komanso nthawi imeneyo panali ngati kuti panalibe demanded tikapita mabanki amatiuza kuti ngati muli ndi passport mugwisa ntchito mwina passport kapena license komano zinaoneka kuti ntchito ndi serious akuona kuti mabanki akufuna ID alembedwe ntchito akunati ubwere ndi ID ku skulu ana kumene atengeroni pakufunika ID ndi pamene zinapangisa kuwasegulano anthu masokona kuti ntchitoyi ndiofunikira chipha kalembera ameneyi ndiofunikira nde izi zapangisa kuti anthu tikapita tikalengeza kuti tikupanga kalembera akumatuluka ndithu mwaunyinji kuti alembese athe kukhala ndi chiphaso kuti athe kuthandizika madera osiyanasiyana nde awareness panopo pali kusintha ndithu mene tikulengezera mauthenga athu masiku ano magalimoto amayenda ndithu anyamata athu awareness amayenda kulengeza uthenga kuti anthu athe kudziwa kumva zokhudza kalembera mwabweretsa nkhani yabwino kwambiri maintenje imene ofisi yanu yona kuphunzitsa anthu imene iyi zonse zafotokoza apa zagona
wa inuyo Chabwino. anthu mukwa mauza kuti kadi imeneyi ndiyofunikira motani chifukwa wanena kuti ufunire ntchito ufuna kadi upite ku banki kadi kaya ufuna otani ndi zinthu zambiri zimene zimafuna kadi imeneyi yaunzika mukapita kunjaku maphunzitsa anthu mukumaphunzitsa motani komanso kodi amalawi akutha kumvetsetsa kuti kadi imene akuyenera kuyisamalira motani amalawi tiyambe kuna kuti amalawi panopa akuzindikira kufunika kwa kadi imeneyi akuzindikira kufunika kwa kadi imeneyi kuna kuti moyo wawo wonse panopa uli centered pa kadi imeneyi moyo kumalawi kunoko moyo wathu tikamati moyo ndekuti uli centered pa kadi imeneyi ukatikaya kufuna iweyo umakhala kumudzi zakubanki zisizikukhuza koma kumudziko kuli zinthu ngati mtukula pa khomo kuti iweyo ulowe nawo mukaundula wa mtukula pa khomo iyi uzitha kupindula komanso kuti akakuzindikira akamaka kulipira za mtukula pa khomozo pamafunika ndithu kadi imeneyi ID kaya iweyo kuli zogula fertilizer ndi mbewu zotsika mtengozi kuti akulembe kumene kuja ndekuti pamafunika ndithu nkhani yake pakhale ID imene chabwino mwina iweyo zakubanki sungakwanise kupanga nawo ndalama yako imene umapezayo imakhala yochepa koma ndalama yakoyo mwina umafuna utayisunga kaya ndi ku Airtel Money kaya ndi kumpamba ndekuti kuti ukatsegule mpamba uja kapena Airtel Money ndekuti wofunikanso utakhala ndi national ID ndi izizi ndi zina chabe mwa mene munthu amene ali kumudzi amatha kugwiritsira ntchito national ID pamene akakhala kuti munthu yonso akayama panga business ndi ufuna ukapanga register business kandi one town muno kandi wakumudzi koma panga register business certificate ukamakapanga register ufunika ID mukuyitanitsa katundu kandi galimoto kuti ku MRA kuti akuthandizeni nkhani ya msonkho national ID mukufuna muchoke mdziko muno mupite dziko lina muyende mufuna mukatenge passport ndio kuti mufunika mukhale kaye ndi national ID mwachidule tinene kuti national ID ndi chiphaso chokhacho chimene chimakuzindikirisa iweyo kuti ndiweyo ndiwe nzika ya Malawi kuti ndiweyo kuti aziwe zona kuti uyu ndi Luse ukhale ndi national ID ndemukaona ndi moyo wanu wonse ukuzungulira pa national ID kotero kuti ifeyo ngati amene timakhala ndi ntchito yophunzitsa anthu timakhala kuwafotokozera kufunika konseku komanso ndikuwaunikira unati atanino anthuwo kuti akhale nayo national ID moti mukatero Malawi akumamva ndithu akumamva ndithu akusamalira ansoyawa andibweretsanso kunkhani ina Maintenje akufotokoza kuti kadi ndi yankho lachina chilichonse chokhudza unzika wa munthu kapena iweyo ngati munthu ine Luse ndine Luse chifukwa cha ID imene njayi kodi kufunikira kumeneku kwa ID nanunso ngati NRB mukupereka chidwi kwambiri pa ntchito yanu chionetsetsa kuti kufunikira kumeneko nanunso anthu amene mukupereka service kwa Malawi mukapatsa service yoyenerera tukapasa service yoyenerera akabwera mu ofisi wathu timathandiza ndimene akufunira kuti tiathandizire ngati akuzalembetsa tikumathandiza kuti athe kulembetsa ngati mwina pali zina zosamwisa kuti chiphaso chawo sichikutuluka timathandiza kuona kuti kodi chiphaso sichikutuluka chifukwa chani timapeza njira kufuna kuwathandiza Malawi ndithu kuti athe kukhala nacho chiphasocho funso limene ndalibweretsa chifukwa chonena kuti mwina timamva anthu ambiri amadandaula ine ID yanga ndapanga nthawi yakuti mwina yapapita zaka sinatuluke kwapita miyezi kwapita mawiksi munthu akapanga apply ID imene ndi civic education ndibwere kwa ine munthu ine lero ndakapanga apply ikwene otenga nthawi itali bwanji kuti chiphaso changa ndichilandire pa malamulo ake mene zilili pa malamulo amene timendesera nkhani za ziphaso mukalembetsa chiphaso timanena kuti chiphaso chanu chikuyenera kuti chituluke pa masiku 30 ndilo masiku 30 amene wawa talento wayendesere masiku 30 amene anthu amakhala minus ma weekend tuseko ma weekend komano chimene chimadzachitika nchonera kuti one ntchito iyi ndiyoyendera makina za network ndekuti ka element kamene koso tikakayikapo kamathaso nthawi zina kamatha kuchedwesa komano sikuti tikunena kuti ndekuti ikhale exclusive imeneyo chifatiriso ndi anthu amene amalongosola zimene izizi kuonesesa kuti pasamakhale mavuto ngati ameneyo koma chimene chimachedwetsa kwenikweni m'mbuyomu nkhani ya makadi kuti ma ID
anthu asalandire mwachangu. Nkhani yake inali yonena kuti choyambirira maprinter amene tinali nawo amene amasindikiza ma ID-wo anali ochepa, komanso anali oti akhalitsabe mmene anafotokozera madamu wakuti zipangizo zina nizoti zakhalitsa ndechifuna tizakhalitsa sikuti zimakwanisa kupanga kugwira ntchito moyenerera ngati mmene timayenera kuti zizigwirira ntchito. Ndi zimene zizindi zimene zinatipanga zinakhanga kuti zatibwezerako mbuyo pang'ono kuti tisamakanike kupanga kuwapatsa anthu ma ID mu nthawi yake yoyenerera. Nde mwina tibwere kuna kuti nde ifeyo tapangapo chani ngati National Registration Bureau komanso ngati boma limene likuti yang'anira ifeyo ngati nthambi ya boma. Maprinter ochepa amene tinali nawo aja panaonjezeredwa ena, komanso chapakatapo mwina munamva ndithu timaonjezera printer ina yayikulu yonena kuti ikhoza kukwanisa kupanga print ma ID ochuluka mu nthawi yochepa. Ndekuti zonsezi zizi nkhani yake ndionati tufuna tithane ndi vuto ilili lonati ID ya munthu isamachepe. Kuonjezera pa zimene zizi chifuna tinali ni ma ID ochulukirapo, ma records ochulukirapo ofuna kuti ma ID yake anthu alandire. Nchifake ngati bungwe komanso ngati boma anachiona choyenerera kuti ma records ena tiwatenge atipangire print kunja ndi cholinga kuti akabwera ndekuti Amalawi amene akhala kuyembekezera ma ID awo aja panopa athe kukwanisa kukhala ndi ID awo izi. So kuchosa kwa ma records awawa ndekuti kukutithandiza unati tiyandikane no ndi nthawi imene tikunenayo nati munthu azitha kuyilandira ID yake mwachangu chifata chosamo ma records onse amene amatichepesa ndekuti kupita chitsogolo tizikhala tikupanga print ma ID aja mwachangu. Kugonjezerapo so zimene wawalidena khubwet wakhuza kwambiri za technical kwa challenge ina imene timakumana nayo ngati office anthu amadandala kuti ID yanga sikutuluka ikuchedwa najambulisa 2017 zimenezo zimakhadi zoona koma china chimene ife tinaona zimachitika ma station onse amene tikupanga kalembera wathu zimapezeka kuti munthu abwera tikumfunsa dzina chabwino munalembesa 2017 dzina ndi ndani wani tisaiwalire pala anthu ena amene mklasi mwina sanathe kupita chifukwa cha zifukwa zina apeza kuti munthu dzina lake akudziwa ndine NLS ndingopereka chisanzo NLS komano kusenja mu system ine NLS spelling ikubwera ndilemba NLS wachizungu ndikusenja NLS wachizungu sakutani sakuoneka mwina NLS ujanalembedwa mchichewa. Zimenezi zimatha kukwanisa kuti munthu amene ujayo mwina ngati pali vuto ndi chiphaso chake timanganika kumuthandiza moyenderera ngati dzina mene linalembedwera nthawi imeneyo silinalowetsedwenso tikamachita search mu system timene ngati spelling ikhale yofanana leta iliyonse imene inalembedwa ikhale kuti ilipo ikangosiyana ndi single letter ndeti system isonezati umumu munthu uyu mulimemo ndezi zimenezo zimakhalanso zovuta. China chimene chimachitika anthu atajambulisa mwina 2017 mwina akati chasana ilandire and anaganiza kuti ine sinalandire kale kujambulisanso kachiwiri ndeti yambira atakukhala mayina osiyana litakukhalanso dzina lomwelo chifukwa cha chimenecho paja timatenga dzala zeti komanso nkhono zimapeza timagwira duplicate chifukwa cha dzala ndeti zikachitika zimenezo ID singaprintini kwa system ndio kuti yayi munthu uyu akujambulisa kawiri chifukwa chani ndipo kapo munthu amwere tione tikasecha mu system akapezeka tione kuti munthu anajambulisa kawiri ndeti record inayo imeneka kuti tani iphedwe mwana jambulisa kachiwiri chifukwa system imapereka ID number ku record imodzi yachiwiriyo imaza kusonyeza kuti munthu ajambulisa kawiri koma simbapasa munthu ID number ndeti imeneka tiphe imeneyo kuti imachitwa deactivate mwina nditero kuti isagwirenso ntchito munjira ina iliyonse munthu akhale ndi kadi imodzi kumene mwina chifukwa choti anthu samadziwa atha kubwera ndikuyang'ana ID yanga sikuoneka koma pali vuto ndi ID yake okapena dzina wayiwala izizi zimapangisa kuti ife tikhale ngati anthu anja sitikuwathandiza okumatha kukhala mzere wautali ndithu mzeretu odabwisa mwina tukwana 50 onsewo ayiwala mayina awo sakudziwa spelling imene inalembedwera mayina awo nde zinthu ngati zimenezo zimakhala zokhudza kuti munthu abwera akufuna kuti athandizike ife tikufuna kuti timuthandize koma chifukwa cha vuto limene tipeza kuti tikukanika munthu kutithandiza nde timafika kuti tikufunsa mafunso jonena kuti cholinga
munthu uja ifeyo timuthandizika foni namba ndayiwala nanga tete kuthandizani munajambulisira kuti mwina akatchula sukuluyo pakapezeka njira zina amatha kupezeka kuti anajambulisirani munadera ili koma vuto imene malipeza ndi nkhani ya mayina ndithu chabwino maintenje komanso bambo Nsoya nthawi ino ndiyoti apatse mwayi Malawi ndikutheka kuti ali ndi mafunso awiri atatu kuti afunse ndikhulupirira kuti mwabwera pano simunabwerere ine koma mwabwerera kuti muyankhule ndi Amalawi tikudikira ndithu nambala ndithu ndimene mukuiona pansi pa screen yanuyo namba ndimeneyo kwa amene mwina povutirapo kuona ndi 099 1233 114 099 1233 ndiyo mukatero mutha nambala pano pati katendo tiraini yathu taitsegula mutha kuimba koma mwina funso lina ya mokwako munthu akwena obwera ndalama akamabwera udzapanga mokwako chifukwa anthu amaneno rai kuti anditulutsira ID mwina ndipereke ndalama mwina nditani tikudikira kuti mwina raini anthu ambe kuti imbira mafoni munthu akamabwera kumokwako abwere nzingati mokwako kapena tingonena kuti kalembera wathu wa ma-ID yense amene tikupanga panopa mpaka kudzafikira mwina 1 January 2026 ndiwaulere ndipo kulibepo zolipira chokhuzana ndi kalembera amene zaulere palibepo kulipira timve ndithu kuchokera kwa woyambirira kutiimbira mwaswera bwanji ndikulandireni pano pa Mibawa mu program imene yanzika yotsogola ndi NRB ine ndi Luse Kadzongwe kandi kuyankhula ndi ndani khala ngati pamenepo zativuta mafotokoza timanena kuti kalembera amene iyi ndi waulere komanso zipangizo zonse zimene tikugwiritsa ntchito mkalembera amene iyi ndi waulere ndingoyankha kaye timve kuti ali ndi funso lotani mwaswera bwanji mwaswera bwanji taswera ine ndi Luse Kadzongwe kuikuya ndikuyankhula kuno ndithu kunzika yotsogola ndi NRB kandi kuyankhula ndi ndani ndikuyankhula ndi ndani tafunsani bambo anga ine ndaswera ka inuyo funsani pali ndithu Ansoya komanso maintenje kuchokera ku bungwe limene lona za unzika tafunsani funso lina lilonse limene muli nalo ndikukumvani funso ndi limenelo sindidzoti kalitenge tiyambire ndi bambo Nsoya munthu walembetsa mu 2017 komano akufuna atasintha dzina lake kuti iye analembetsa John Banda mwachitsanzo nde wakhalakhala akufuna asakhale John Banda komano akhale ndi yike sane yanga wakhale John Nsoya ndondomeko yake ndionena kuti ifeyo ngati NRB choyambirira nchonati sitimasintha dzina popanda chilolezo kusintha dzina lamulo lake losintha dzina limaloleza office ya president ndi cabinet OPC ndimene imapereka chilolezo chonena kuti munthu asinthe dzina ndekuti munthu atenge chilolezo chimenechi amene apite ku office ya DC amboma lake kumeneko kumene amakapanga apply kuti afuna kusintha dzina akatero kumene kuja kwa mamulongosolera ndondomeko zonse zofunikira kuti iye uja asinthe dzina chabwino ndithu timvenso kuchokera kwa ena ndikulandireni ku program kunzika yotsogola ndi NRB mwaswera bwanji taswera ndikuyankhula ndi ndani ndipo mukuimbira chabwino kusalima funso lanu ndilotani ndikhumbira limene maintenje mutha kulitenga zikomo kwambiri
ID ikatayika chiphaso chikatayika chimene chimafunikira ndikupita kaye ku polisi kukatenga police report ochikalata chosimikizira kuti inuyo chiphaso chanu chinatayika. Mwina anthu amatha kufunsa kuti chifukwa chani akutiuza kuti tizipita ku polisi tikatenge kalata. Chiphaso chija pamakhala ID number, pamakhala information ya munthu. Anthu ena akatola amatha kugwiritsa ntchito munjira zolakwika. Ndamapezeka kuti pakachitika zolakwika ogwida akakhala mwini chiphaso, koma ukatenga kalata ya ku polisi imakhala ngati ndumboni kutsimikizira kuti munthu yanabwera adi kuzatiuza ife kuti anataya chiphaso chake andi tinampasa kalata. Andi chikalata choife timachigwiritsa ntchito, akabwera amatenga mafomu, timampasanso mafomu kuti afire, akafira chikalata cha polisi cho fomuyo zonse timachita skani mu system mwathu. Koma chimenenso mungadziwe chiphaso ndikatundu wa boma, ndinkaona timamulimbikitsa ndi kuti chikabedwa chikatayika katengeni kalata ku polisi. Chabwino mwaswera bwanji mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndi ndani? Hello? Hello mai wanga, mwaswera bwanji mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndi ndani? Ndikana ndimbira kuno kumangochi. Mwabwera ndi funso lotani? Funso langa ndikuti ine yawo chibambo tinafika mafomu nthawi chamayipirisa 2 years ago. Ukipata mukanu kupita akutipapaitisha watuki. Inapita kukukara. Church akutinaitisha watuki. Then is it possible kuti kujabulisa so? Chifukwa kwamena kuti mtume wa utashashe. For 2 years, almost 2 years. Majoraba si zonse mafomu zote kuri. Ndikuyamikeni kwambiri kumangochi. Hello? Ndathokoza kwambiri. Bwana Soya. Chabwino. Nkhani ya kuti chiphaso chawo chachedwa mpaka mwina 2 years. Nkhani imeneyi ndiyambeka inkupepesa kuti tawachedwetsera chiphaso chifukwa sitimayenera kutero nanga sitanena kuti ifeyo nkhani yake ndiona tili kufuna mwina munthu tizimpasa in 30 days. Ziphaso zizachedwa zifukwa zake ndizichaninafotokoza kuyambirira zija, koma nonde tikunena nokuti panopa ngati NLB tapanga print ziphaso za mwina zokwanira chama 1,800,000 zimene tiyambe kugawa pompano. Ndi ziphaso zimene tikunena kuti tiyamba kugawa chapompanozi mayi awawa chiphaso chawo chili mugulu limenelo. Amene wawa chitsimikizo ndi chimene tikupereka panopachi kuti chiphaso chanu mayi chilipo, chili mugulu limene tabweretsali moti musavutikenso ndi kukalembetsa kachiwiri chifukwa simukuyenera kulembetsa kachiwiri. Kwa mukalembetsa kachiwiri nkhani yake ndi kuti ndi imene amafotokoza anzangawa kuti chiphasocho chimazapezeka zonati sichimadzatuluka chifukwa chimakagwidwa no duplicate. Marecords aja amakhanga kuti ndi anthu awiri amene ali munthu mmodzi. Ndi system imazazindikira apa yes ndi simatulutsa chiphaso. Chabwino titengenso funso lina. Mwaswera bwanji mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndi ndani? Funso limene mwabwera nalo ndi lotani? Mu 2022. Mwina mukapita ukafunsa kuti chani? Amene zoli pasana bangi ndio kwa zoli dongozo lake lilibaki kwa jani. Tathokoza kwambiri. Ndikupe funso limene ndilofana naso ndi funso limene langu lutsasokopa. Mwina pogonjezera kungolera kuti ngati chiphaso sichikutuluka ende mwina akafika pa ofesi amatha kudziwa chiphaso chasi chinatuluke koma ali ndi ufulu opempha kuti bwanji ndikumane ndi wamkulu wa pamalo pano kuti akathe kudandaula. Chifukwa pena zina zimene timatha kukumana nazo anthu amanati ndinafunsa akuti akhali chiphaso changa sichinatuluka koma mwina anafunsa munthu olakwika amenenso mwina samagwira ntchito kuyenera mbiri koma pazifukwa zina akupeza ati akupereka yankho labodza ndi zolinga zakenso naye munthuyo. Ndiye kumene mwina akafika pamalopo akauzidwa kuti chiphaso sichinatuluke anene kuti ane bwanji mwina ndikumane ndi wamkulu wa pamalo pano kuti ndimvesese kuti chiphaso sichikutuluka chifukwa chani. Chifukwa munthu ngati chiphaso sichikutuluka audikiridwe kuti sichikutuluka chifukwa chani. Kapena mwina jambulisa kawiri ndiye mukuyenera mupange izi kuti tikuthandizeni. Olo kapena mwina changochedwa chabe
koma tikukupasani chilimbikitso ndithu kuti mwina pakamapo sabata awiri olo mwezi ukamati chiphaso chanu chitani chituluka eya koma osangoti sichinatuluke munthu azinguyendera. Madzulo abwino mukuimbira kuchokera kuti komanso dzina lanu ndi ndani? Mutakwezako mawu pang'ono. Chabwino kuzomba matibweretsera funso lanji. Mwakhala pafupi ndi kanema? Mwakhala pafupi ndi kanema wanu ngati mwakhala pafupi tasunthani? Chabwino. Hello. Yankulana akukuvani. Yankulana akukuvani. Hello. Chabwino ndathokoza kwambiri yankulano mulipeza ndithu chifukwa pano tilira njenje komanso asowe amene akupatseni yankho la funso lanu. Zikomo kwambiri. Chabwino. Ukuba funso maliva. Funso lamveka ndithu. Akuti anajambulitsa kenako ID yawoyo yatayika. Nde amapita kuti akajambulitse ina. Komano kumene kuja amawauza kuti dzina lawo losili kupezeka. Ndekuti nkhani iyi ndija tinayikambirana chakwayambirira kuja kuna kuti nthawi zambiri imakhala kunena kuti munthu amene anajambulitsa uja dzina lake limene akuzatipasa ifeyo kalembedwe kasiyana. Kalembedwe kajaka kasiyana, ma spellings akasiyana, zimakhala zovuta kuti ife timpeze munthu uja. Komabe sikuti timangothera pompoya, tili ndi njira zimene timayesesa ndithu kuti munthuyo timuthandize. Mwachitsanzo timamufunsa ndekuti tiyesera ifeyo mayina aja kumalisintha ndithu kuti mwina mpaka tilipeze, nde timamufunsa so chaka chimene anabadwa. Chifukwa mwachitsanzo kuti tingotenga dzina lonati Khumbo Msowoya ndikulowa mu system ndekuti akhala momwe anthu 1000. Nde tikatenga chaka chimene nabadwa ndekuti tikupanga nalo down kuti tikhale ndi anthu ochepa. Nde timafunsa zinthu ngati zimene zikufunsa center ndi zina zimene zimatithandizira kuti munthu uja timpeze. Koma mwachidule kwambiri kuti munthu timpeze, chimene timayenera kuchita ndi kukhala ndi munthuyo atakhala kuti wabwera ndi ID number yake. Chifukwa akabwera ndi ID number nanga sipaja nanena kuti ID number ija ili unique ndi ya aliyense ali ndi yake yayekha. Ndikuti akangotibweresera ID number ngati anayilembako pena pake kungobwera ndi kapepala kamene kaja kuti ineyo ndi uyu ID number yanga ndi imeneyi, akangobwera ndi kamene kajako ndoti kwa ifeyo sizimavuta so kuti timpeze. Nde iwo awawa ngati angakwanise kutipezera zinthu ngati zimenezi zolondola ID number, ngati ID number yavuta dzina lawolo atayesesa kukumbukira imene linalembedwera, akukumbukire phone number imene anagwiritsa ntchito nthawi imene ankalembetsa ija ndi date of birth yolondola, ifeyo sitidzavutika, tidzawapeza ndipo tidzawathandiza mosavutanso. Chabwino titenge funso lina lotsatira kanga tifoni imeneyo yaduka. Komanso ndikati ndilowe pa tsamba lathu la mchezo la Facebook na ilo soli pali ena amene ali pa Facebook ali ndi mafunso nawonso mapekane ikulu imene yakudza ambiri akufunsa mafunso lero kuti ndinapanga apply chaka chakuti mpaka pano ID sinacheke. Ena akunena kuti mwina zikuoneka ngati kuti mwina mukonzekera ndale mwina kapena akuti mukuchita kalembera ameneyo chifukwa choti mukuyang'ana ku 2025 kuchisankho mundiyankhade ndikotenga funso lotsatira ndipitirize kucheza kwathu. Madzulo abwino mukuimbira kuti komanso dzina lanu ndi ndani? Ine ndili bwino, inu muli bwanji? Dzina lanu ndi ndani komanso mukuimbira kuti? Chabwino kucholo mwatibweretsera funso lanji? Mina woko grant for participating with grant team kwa NAP because zidabanga jama 2021 kuchoka 2021 kufika pano chiphaso chonse chinatuluke kapena chikufuna ndichani? Chinatuluke chiphaso ngapirapo mavoleki ko mutige command muvile ko command kwa pano so chinatuluke ndivyo wakati leo. Chabwino ndathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu, mukhaleni madzulo abwino.
alitandize kwa masivive nitatozizivile kwa udipele ukalipa chabwino chido yakubangiza ndipelipa kuloza utandize ndathokoza kwambiri amadadi ku Tcholo khanga litunkhani ndi imodzi zikuvuta kuti zinthu mudzapatsa Malawi mu nthawi yake 2021 this is 2024 years yalutsa mpaka dandiro idea usanapane kutsoli mafotokoza mwayankha koma amalawi atisimukwagwira mtima yankho lomubereka koma simukwagwira mtima kapena palikena kamene katsala ku mtima mwakabisa simudaiuza yankho ilili mwina anthu osiri kwagwira mtima chifuna kuti ambiri akumakhalabe ndi chikayiko kuti kapena mwina angofuna kuti zizilisa mtima komano ife tikunena panopa kunena kuti ma ID amene tili nawo panopa kuti tiyambe kugawa ndi 1.8 million ngati tikukamba za ma ID 1.8 million amene wawa panopa akumalizisa kuwapanga sort ndito lingalina kuti ma ID wa asasojere kuti mwina ya boma lina ikapezeke boma lina ya center ina ikapezeke center ina kwa ma ID awa wonsewa akhala kugawidwa pokagawa ma ID 1.8 million imyo ID yanu isakapezekepo azosatheka ndikuti chimene chisimikizo chimene kupereka pano panchona ndi ma ID wonse ambuyo mu wonse amene tinajambula amene analasana landire ID panopa akonzekere kuti anyamuka auzidwa kuti ID yanu yafika akauzidwa kuti ID yanu yafika apita akatenga ID yake koma kupatula okhawa amene mwina sana pange fill my information moyenelera sichoncho amene sana pange few information moyenelera amene timanena kuti sana pange few information moyenelera timanena kuti akabweraso kuti tizamuthandiza pamene timafuna nona kuti information ija igwirizane ndi imene anafira koyambirira komano ngati anafira ulendo woyambawo imakhala kuti tisanamulowese mu system imakhala kuti information ija tayipanga kale check ndi information ija imakhala ndithu yolondola timamuunikira kuti inuyo apa simunalembe bwino takalembeni mwakuti apa takalembeni mwakuti apa takalembeni mwakuti koma chimene ife sitingamuuze munthu kuti talemba ndi chonchi ndi dzina lake munthu mmene mwino wache amalilembera chabwineneyo ndikuyamikeni kwambiri ndikhumbira program imene idzibwera pafupi kuti sabata ndi sabata kuti mudzitha kuyankha mafunso kuchoka kwa Malawi ndikuyamikeni kwambiri Ansoya komanso ndikuyamikeni kwambiri Maintenje komanso ndiyamike kwambiri ino amene muli kunyumba amene mmatitsatira kudzera pa tsamba la mchezo la Facebook komanso amene mmatitsatira kudzera pakanema mafunso muli nawo ochuluka koma ife khomo lathu ndilotseguka ndithu mutha kuti matilembera mafunso watasunga tidzapatsa ndithu program imene ikubwera kutsogoloko ine dzina langa ndikuseka dzomwe nthokoza zangu osamenda kugwira nawo ntchito ndikufunireni madzulo opambana